es plastilina. Pues claro, gana el slime. Miren, el slime es más padre para jugar porque el slime no mancha. Y si mancha la plastilina, miren. Por eso es más indicado que compren slime que plastilina. Y sus papás les dicen, ay no, es que el slime pega mucho en la mesa. No es verdad, porque no pega en la mesa, miren. A ver, vamos a ver cuál se pega más. Miren. En este caso lo voy a hacer con esto, ¿verdad? Miren, eso sí es slime. Eso no es plastilina. Bueno, pues miren, claro que gana el slime. Miren cómo mancha. Miren, por eso gana el slime. Pues siempre gana el slime. Y miren estos brillitos tan bonitos. Bueno, ahora ya dejamos la plastilina porque ganó el slime. Si no le pusiéramos brillantina a la plastilina. Pero vamos a echarle un poquito de brillantina. Miren, está súper bonita esta brillantina. Se las recomiendo que la compren. Yo la compré en galerías. Miren, en este caso va a ser roja. Ahorita traigo la otra. ¡Au! Aquí está la 1 y la 2. Miren, vamos a echarle poquito aquí. Es que esta no se nota, por eso no pude echarle tanto. Es que le acaba de caer a mi prima en la cara. Ana Yeli.